Inche omanyete naye gwantebetie okorigia obopresident, bono inche timanyeti iga ase amang'ana amatiang'i asoera gati igo egwatiga. Gose esimba nere esimba? Inche maete aye gokora 10, 20, 30 twarigia obo obopre bono lakini rende tiga oche otoikaransi torore gose nkosoere erinde tonyare komobwatisia. Lakini esimba emiaka ikomi biladini otokoreire egasi engiya, inche engaki eria nakora ayongwae ntwaye ngotaarera abanto. Lakini eraundi eye moroche buna tokobataarera? Ng'aki mogoteba igoro ya Simba? Simba tware korigia. Mbori gotera, Simba tware korigia. Omoiseke. Omaete paradiso? Mbarenga bamanyete? Inche nomoyio omaete esignal nabwate, inabwate esignal ng'a naye okoba egavana 2032. Bono Matiang'i ochire gati aa. Aye okoba epresident 2032 nabo nabwate esignal bono. Bono mwanchire koreta Matiang'i gati aa bono esignal eye otagete gocha gotoa ng'a Your Excellency gose naki? Inche omanyete naye mbwate 2032 ne epre epresident. Gose mogotiga Simba Raila nare epresident? Gose ogotiga Kiomare mogoteba otebi Ruto amang'ana otegererete? Igo toraganye atoe esi. Gose ng'a naende mbatia mbatiange, lakini ase barore nere. Yankore Your Excellency goteba iga, abamache oye mogwanchete. Nimanyete ng'a nababasi mogwanchete, lakini intwe togwanchete mono. Egento orakore, aye tokorere egasi chikura chiaito togogoakera chionsi. Lakini. Toragoteba korwa gusii ntoraisana. Kwani simba taisaini? Inche bakonya gokwana ng'a baye Matiang'i lakini inche nsimba ntagete abe epresident nere orabwoge abanto. Lakini koraikere otebe ng'a gwatigeire Matiang'i yaani nabo togokobwatia kiagera gwateba ng'a otoe esignal. Lakini ritang'ani intwe naye tokorete kere ki? Tomanyeti kiagera egasi agokora ntwakorete egasi nongwaye emiaka etano. Lakini rituko ndire ongwaye ataarete ebinyoro biaito, naende obuya siku hizi simba ekero agotaara, ere nabwate kende, omanyete bakobatigere kende, ore gosoka korwa abwo. Abanto aba ni lasima barage, omanyete inche tingosera gokorete kere gekoroo, bono aye basererani mpaka chiria ngocha koba omobunge. Teba simba nesima! Imokia amaiga bono oyo omwanchete. Amen.